Chini thansa ni samung paiya kho, tei kaisa thansa nang kho. Chwngno yakarwi thangnai bukhuk Patal Koina bai bo haino chwng kok salainai nang kho phaidi, nwng bai ang bai kok salaino. Kha khaio bubagra thinango sawano bubagra chwng Patal bukhuk Patal Koina bo haino phaithung tini chwng kobogo. Jotono yakarwi. Haino hai bukhuk Patal Koina bo haino kiphilwi phaithung. Je phaiyarok tabukbo jora tongkho, chini Tiprasarok tabuk thansa wngmani jora. O hano kiphilwi nanani jora, bubagrano chwng phainai 10 tarik April o ha kiphilwi rinani jora. Takhuk tei bukhuk song. Ha thulwi, ha bek thulwi, bijoy misil phainai Khumulwngo. Bubagrano mayung kwsarwi, bijoy misil phainai chwng. Chini hano kiphilwi nanai chwng takhuk tei bukhuk song. Tini oroni swmai tangwi thangdi. Ang khwnakha, Tulasiko amchaini kwbangma Tiprasarokno sikri sokro khaio, ta wngkha de hwnwi, ta phaidi hwnwi chwng sikri sokro khaini khwnao takhuk tei bukhuk song. Ha kwma phuru chwngno pani lab kwrwi, ha kwma phuru chwngno pani lab kwrwi, jora tongsani phaidi, nai phaidi mangpili tamo wngkha, Tiprasarok thansa wngmani mangpili tamo wngkha. Joto jagano Tipra, joto jagano Tipra. Thansa hwnkhe chwng tamo wngnai takhuk tei bukhuk song? Thinango takhuk okra Animesh Debbarma, borom gwnang bo sanai, bubagra chwng sanai. Thansa hwnkhe tamo wng tong takhuk, tamo wngnai chwng? Chwngno Congress, chwngno CPM, chwngno BJP, obo hai khe aswk bisi romwi chwngno alada, alada, alada khe bagwi bui khe sotono. Chwngno ungkulok twi, je ang sadi himani nwng sadi, je ang khlaidi himani nwng khlaidi, Tiprasa rok muchungmani tabuk se jora kaisa khlaijakya, tabuk se jora khlaijakya. Bwswk khe chwng kha sanaidi, chini Biswajit, takhuk Biswajit Debbarma butharjakmani tabuk bo khoroksa romjakya. Not a single man has been arrested. Why? Why? Ta montri Lalkaiben CAB no kasona thangphuru bo khitagwi togwi butharjakha. Tamoni bagwi butharjaknai rok, butharnai rokno tabuk phano romya. O montri Lalkaiben saboni bagwi khorang tisa. For whom? Amani bagwi simi de, bubagrani bagwi simi de. Joto Tiprasani bagwi khorang tisawi tongwi phano tini Tiprasarok siring siring chini dophano phalwi jao. Chini emotion no phalwi jao, bubagra kabo. Bubagra kabo, horbong horbong kabo bubagra. Chwng nugo, chwng loge tongnai, chwng sai mano, bubagra tamo wng tong. Salbrum brumno khamwi tongo. Chini bubagra, chini ha, chini rajbari, chini Rudra Sagar hwno, chini laibuma hwno, chini siri chini hwno. Tongmano nwng bubagrano se attack khai mano. Nwng bubagrano kok sai maya hwnkhe nwng boroni Tiprasa. You are not Tiprasa anymore. If you are Tiprasa, come and with us, make a thansa phai. Ha kiphilani puila, ha kiphilwi nalainai chwng puila, takhuk tei bukhuk song. Jora tai kwrwi, jora tai kwrwi, jeswk phano kasodi, jeswk phano budi, bubagrano romwi narwk manliya swmai, swmai, ta kiridi, thwi khe thwi thangnai. Greater Tipraland manani bagwi Komol Koloino kogwi butharnai hinkhe, I am ready for that. Puila thwi khe thangnai, come and shoot me. Aboni yagulo bubagrano yak rwdi. Puila ani thwiti kochokna nangnai. Ang tini no sao takhuk tei bukhuk song. Puila ani thwiti kochokna nangnai, aboni yagulo bubagrano yak rwdi. Norok tongmano bubagrano hamjak khe, o hano hamjak khe, swmai tangwi thangdi tinini simi. Chwng nok khungsani bagwi, khino kaisani bagwi, regani samungni bagwi, khutungni bagwi, tin nok kaisani bagwi, loan nanani bagwi tabuk chwng election o phaiya. Chwng lal bati o kwsanani bagwi election o phaiya. Chwng power nanani bagwi haino tongthogwi berainani bagwi election phaiya. Bubagra chabaiya nungbaiya no. Ang bo election o phaiya phano berman bwtwi phano chai tongmano phaina nangya no. O dopha satokjagwi tongkha, o dopha kusukjagwi tongkha, o dopha buini seleng wngwi thangkha chwng. Hai hai bubagra so Komol, nwng bo ma, ano loge ma rinai. Komol, nwng bo haino election o ma bachanai, nwng bo dophani samung ma tangphinai. Bwswk nwng twima twisa, twi khe berai tongsinai, mai romwi nwng bwswk hachwk hachwk berai lukurokno phunugwi tongsinai, a phunukma bai wngya. Yes, ang puila TV channel khulokha Kokborok bai Tripura hasteo. Tabuk Kokborok bai TV channel kwbangma. Ang tei wanaliya, ang tei wanaliya. Chini oro kwbangma TV channel tongo. Chwng chini kok, mani kok, o hani kok, Tiprasarokni jwngjalni kok, Tiprasarok kusubwi tongjakmani kok rokno chini TV channel rogo, chini YouTube channel rogo, chini Tiprasarok jokhon phunuk kaham khe, chono humki rwo, chini life tanwi rwo, chono mungsa sujug subida riya khe chwng toni yakha. Bisi bisi romwi takhuk tei bukhuk song chwng thali yogo. Phiya chwng tongmungno ang bubagrani bwskango sao. Chwng tongmungno ADC o sorkar phaikhe not only in ADC, Tripura hasteo chini hapung chwng thanai. Thakangkhe chini o TV channel, chini o YouTube channel rogo kaisa no bono chwng borokno bwkhao thwi kwlai glak. Rang puisani bagwi chwng khai toni glak. Nangmani joto chubamung ang tini bubagrani bwskango norokno kok ri thango takhuk tei bukhuk song. Belai no jwngjalo tongo chini koktwma pirnai rok. Takhuk tei bukhuk song. O aboni bagwi no tabukni o chongbari o tabukni election o norok rang kisani bagwi ang khnao. Boro bo motha jani siya. Khutung se 1.5 koti takani khutung paijak rungjak tabuk. Bo phuru bagno saimaya. Norokni aro bo phut phut manai. Hati phil nagani nangnai. Tabuk chwng Tipra ha. IPFT Tipra ha, Tipra o thansa. Thansa. Chwng tabuk Tipra rok Tipra thansa. Chini takhuk rok borok nang Animesh Debbarma. Bo Tripura phaikha. Takhuk tei bukhuk song, chwng koyo bukhuk Patal Kanya Jamatia, bobo phaithung, bobo thana, oya kheba tini saklai thun, chwng full support rinai bubagrano hinwi. Ang koyo, IPFT bo haino, BJP no yakarwi, full Tiprasa no support rithun hinwi, chwng tini o mancho ni kok koyo. Tongmungno ha tai dophano phiyoknani hinkhe. Phiyaba chwng nugo, chwng nugo, borokni tabuk IPFT bai BJP bai join rally o Tipraland ni kok saya. Borok kaisa Tipraland ni kok kwrwi. Phiya chwng action khaio, Tipraland and Greater Tipraland chini sanmung abo manya sak bubagra tei lenglaiya, chwngbo lenglaiya takhuk tei bukhuk song. Bubagra lenglaiya, chwngbo lenglaiya, tini ni simi swmai. Chwng ha kiphilwi nangmani, ADC ni simi chwng ha kiphilwi, hadwlwi tukuwi, chwng kwchak kormo pali thwngya, tabono ang jotono sao, chwng kwchak kormo pali dul thwngya, ha le taiwi chwng bokhrogo ha swi, chini o ha o chwng phunwi, chwng bijoy misil khainai. Bukhuk song, teibo ani se kaham kaham kok sanai tongo takhuk tei bukhuk song, ang bubagrani seleng, bubagrani kwbangma Maharani Pur Teliamurani phaibajakha ang bai. Ano sao, takhuk okra Animesh Debbarma sao, "Komol, you bring just 25 to 24 vehicle from your side, from the Assam Rifle, take part," hinwi sao. Ang jokhon chini committee ni ani joto bwskang achukjak ani sengkrak rok, takhuk Gorok song, takhuk Oko song rok, joto borok ani sengkrak rok basa de hinwi sao, joto ni khemo khang phuru de. Ani sengkrak rok, dophano mwthangnai rok, borok sao, Ata Komol, Ata Komol, borok sao, chwng 25 ta gari chwng twlangya. Chwng nangkhe 100 ta gari twlangnai. Tobo phano bubagra to mwchang rinai. Chwng tini, chwng tini 84 ta gari tubui phaio. Chwng 84 ta gari tubui phaio. Tei bukhuk song, swmai, oboni chini swmai. Joto achuk thaio, nui chichar achuk thaio. Tiprani wngwi batailainai. INPT ni kaiba tongo, chini nui chitha, mane 23 ta achuk thai tongo. Kwplai khainani bagwi oro tongwi bo WhatsApp twi norok message rohordi, Facebook twi bo message rohordi. Jotono nini jati, guchi, sinijak, sandai, puri, chamari phaimani wngthun, hamjwk thangmani wngthun, jotono no borok ektano message ma rinai, bubagrano kwplai ma khainai takhuk tei bukhuk song.